Ni 31, na melpuakzia theihtelna. A masa in ka sunglam nong sui a, tua ciangin ka pualam nong sui hi. Ka nu naubu sungah kei nong bawl hi. Late 139, tang 13na. Nang bekmah nang na hi thei hi. Leitungah mihing kawpi cih bang a om loh nadingin Pasian in eite khat ciat a tuamtekin hong sek hi. Nang hong tumdangsak thu le late ahi bang lianin a nei midang khat zong om lo hi. Tua in nang a dinga Pasian hong gelsak dinmun hong tuhkhia thei ding mi leitungah khat zong om lo cihna hi. Khrist pumpi a ding tumdang takin na sep theih om lo hileh tua na tumdangna hong kibawlsak lo ding hi. Lai Siangtho in Kha Siangtho khuttawi a tuamtuam, sepsakna service a tuamtuam le sepsak nading hih theihna a tuamtuam om hi ci hi. Tuate lakah a masa thu nihte a beisa khenpi sungah i kikum a, tuate pen na kha khuttawite le na lungsim cihte hi. Tu-in Pasian na na sepkhiat nadinga na melpuak a om laiteng i kikum ding hi. Melpuakzia na hih theihnate zatkhiatna. Na hih theihnate cih ciangin na pianpih talente cihna hi. Mi pawlkhat in pianpihin thugenna lamsang siamna nei uh hi. Amaute thugen kawmsa in nu gil sung pan suakkhia ta ngial uh hi. Pawlkhatte leuleu kimawlna lam kiva uh a, taksa pumpi zatkhiatna siam uh hi. Pawlkhatte pen setvan lamsang, music lamsang, ahih kei leh laigelh lamsang cih bangin kiva uh hi. Pasian in biakpiakna ading biakbuk le vanzat a kisamteng a piansak nop ciangin lim etlawm mahmahte a gel dingin le khutsiam nasepna namkim uh ma a pang dingin siamna, hih theihna le pilna a nei khutsiam mite zong omsak pah hi. Tuni-in zong Pasian in ama na a kisepkhiat theih nadingin mite tungah hih siamnate le a dang tul tampite guan lai hi. Khatna ah i siamnate khempeuh Pasian kiang pan hong pai hi. Mawhna bawlna a kizang siamnate nangawn Pasian hong piak hi a, tuate pen mawhna bawl nadinga hong kipia hi loin mite in mawhna bawlna ah a zatkhialh uh hizaw hi. Lai Siangtho in na pawlkhat limtak i sep theih nadingin Pasian in eite khat ciat tungah siamna hong pia hi ci hi. Na pianpih siamnate Pasian kiang pan hong pai ahih mah bangin na kha khuttawite zah mahin thupi-in khavai, spiritual hi. Pianpih in hong kipia ahihna thu bekah a kilamdang ahi hi. Mite in sepkhiatna a neih lohna uh tawh kisai-in a zat theih uh paulap pen luikhiat ding siamna khat zong ka neih lohpi cih hi. Hih pen nuihzakhuai lel hi. Na sungah a pung a khang thei ding hi napi, zat loh, zek loh, phawkkhak loh a kikoih hih theihna tampi om a, a tul simin zong om kha thei ding hi. Mipilte kankhiatna ah ci lehang, mihing a tamzawte in siamna le hih theihna a tuamtuam nam 500 pan 700 ciang na telna zah sangin a tamzaw tham nei ci uh hi. Gentehna khat gen lehang, na khuakin thu le la trillion 100, US awn vive awn 1, GB awn vive awn 1 khol thei hi. Na lungsimin senkan khatin thu le la 15000 khensat thei a, tua pen na gilpi an gawi manlan zah tawh kikim hi. Na nakin a gim nam tuamtuam nam 10000 ciang dik thei-in khen thei hi. Na khut tawh letmat khat a sah na khatpeuh na zawt ciangin tua i seh 25000 a khat cia bek a pha thu om khat na kankhia thei hi. Kunai zatang phelno khat, tua kunai phelno a zah awn nih a pha tui tawh nekhawm lecin zong na lei in a khatna thei lai veve hi. Nang pen upzawh loh ding hih theihna honmang khat tawh kidim mi khat, a lamdang mahmah Pasian piansak khat na hi hi. Siamna khat ciat Pasian minthanna ading kizang thei hi. Paul in bangbang na hih uh zongin Pasian minthan nadingin hih un ci hi. Lai Siangtho sungah Pasian in a minthanna adinga a zatsiamna a tuamtuamte genteh theih ding a dim a ha in om hi. Tuate lakah tawmkhat en pak lehang, khutsiamna, innpi lam nading limgelna, thu vaihawmna, moh bawlna, gunkuang bawlna, muamkhum bawlna, thukinialna, misiluang zatui tawh bawlna, puankhuina, mualsuang atna, lokhawhna, ngabenna, huanbawlna, makaihna, mi ukna, suanginn lamna, laphuah lasakna, galhiam bawlna, phim tawh puanzepna, limsuaihna, singno suanna, thungaihsutna, setvan bawlna, na a thak photkhiatna, tembaw tawh khualzinna, vanlei vanzuakna, galkap nasepna, laihilhna, laigelhna cihte hi. Lai Siangtho in sepsakna service ading hih theihna a tuamtuam om a, ahi zongin mi khempeuh tungah amau aituam sepsakna tek ading hih theihna a pia pen Pasian khat a kibang ahi hi, ci hi. Pasian in a pawlpi sungah nang aituam siamnate a kilatkhiat theih nading mun le vai lianpipi na sep theih nading mun khat nei hi. Tua mun zonkhiat ding pen nang tungah kinga hi. Pasian in mi pawlkhatte sum tampi zonsiamna pia hi. Moses in Israel mite kiangah, Topa na Pasian uh phawk un, bang hang hiam cih leh hauhna na ngah nading uh zonsiamna hong pia pen amah ahi hi, ci hi. Hih hih theihna nam a nei mite pen sum zon nasep kipat zia, vanlei vanzuak zia, sum met ngah zia cihte lamsangah siam uh hi. Tua siamna nam na neih leh tua pen Pasian minthanna ading na zat ding kisam hi. Bangci danin zang ding? Khatna ah, na siamna Pasian kiang pan hong pai ahih lam tel inla, ama min phat in. Nihna ah, na sum zon nasepna midangte kitangsapna khatpeuh dipsak nadingin le thu um lo mite tungah na upna thu pulak nadingin zang in. Thumna ah, Pasian tungah biakpiakna in sum met sung pan a tawm penin sawm ah khat sumpi khenkhia in. A tawpna ah, na lungtup pen hauhna lamto ding, world builder, cih hisak kei inla, kumpi gam lamto ding, kingdom builder, cih hisak zaw in. Hih thu khenpi 34na ah kong gen pha lai ding hi. Nihna ah, ka hih theih pen mah ka hih ding Pasian in hong deih hi. Na hih theihnate a zangkhia thei ding mi pen leitungah nang bek mah na om hi. Nang panmunah kuamah dang in pang thei lo hi. A hang pen nang tunga Pasian hong piak na dinmun tumdang pen amau ngah loh uh ahih man hi. Pasian in ama deihna na sep theih nading na kitangsap khempeuh nang hong pia ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Na nuntakna adinga Pasian deihna na muhkhiat nadingin bang namte ah siamin bang namte ah siam lo cih limtak na kisittel ding kisam hi. Lasak siamna Pasian in hong piak kei leh lamakai a sem dingin zong hong lamen lo, hong sawl lo pah ding hi. Talent na neih loh nam nasep khat a sem dingin Pasian in nang hong konlawh ngei lo ding hi. Thukhat leuleu ah hih theihna khatpeuh na neih leh tua pen na nuntakna sungah sep dinga Pasian hong deihsak nasep hong lahtel thu nang a dinga Pasian deihna a lim a hem a hong lahtelna thu hi pah hi. Limsuaih, gualhuai, mi kaihkhop cihte na kivak leh tua siamnate a kizatna nasep nam khat Pasian in hong gelsak hi ci-in lungmuang takin kingaihsut theih ahi hi. Pasian in hong piak siamnate mawk zat lo a, ei hong sapkhiatna le i hih theihnate enkak den hi. Na siamnate pen nuntak zon nading beka hong kipia hi lo hi. Nasepna adinga Pasian hong piak hi. Peter in note khat ciat tungah Pasian in hih theihnate a tuamtakin hong pia zo hi. Tuate khat le khat kihuhna in zang hamtang unla, midangte tungah Pasian thupha nam tampite hawmkhia sawn un ci hi. Hih laibu ka gelh laitak hunin Saddleback pawlpi sunga mi 7000 tangin a hih theihnate uh mi nasepsakna ah zangkhia uh hi. Tuate pen pawlpi a mawtaw hong kipiakhiate mizawngte tungah piakkhiat kik theih nadingin a puah pawl, pawlpi van leinate ah a hoih pen le a kiman pente ngah theih nadinga a van pawl, zumlai fal a kaikhawm pawl, limsuaihna, hungelna le innvai lovai a vaihawm pawl, cina bawlna lamsanga a sem pawl, annek tuidawn a vaihawm pawl, la a phuak pawl, music a hilh pawl, kimawlna lam a makaih pawl, laigelh ding lamsang a huh pawl, thuhilhna sermon ading thu le la a kancian pawl cihte le a dang nasep siamna tuamtuam kihel hi. Pawlpi mi hong lut thakte kiangah na siamna bangbang na pawlpi ading na zat kul ding hi ci-in kihopih pah hi. Melpuakzia, na sungpua melpuakzia zatkhiatna. Eite khat ciat bangzah ciangin tumdang cih thu i theitel kei hi. Ci le gui salomte DNA molecule in simzawh loh zah dongin nam tampi kaituah thei uh hi. A thakhauhna nam 10 panin nih li bem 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 2.4 trillion na dong om hi. Hih a malpha zah en lecin tua zah a cin ciangin nang tawh a kibang linlian midang khat om thei pan ding cihna hi. Tua nambat pen laidal tungah bem 0, khat le khat kikal letmat inches 1 ta a kihalin at lecin na laidalte pen tai 37,000 sau ding hi. Hih thu bulphuh in nate a kantel mipil pawlkhat in van awngthawlpi sunga na nengneng khempeuh a kigawm pen 10 nungah bem 0 76 kithuap sangin tamzaw thei ding hi ci uh a, tua pen nang DNA a om zah sangin tamzaw tham hi. Tua hi a nang tumdangna pen nial theih loh thuman khat hi. Pasian in nang hong bawl lai-in leisai leinom na lom ngiat hi. Tua hangin nang tawh a kibang linlian midang cih bang om ngei nai lo a, zong om ngei lo ding hi. Pasian in namkimna hoihsa ahihna kilang mahmah hi. Na kim na paam khuadak lecin na mu ding hi. Eite khat ciat sungpua melpuakzia personality a namtuam tek dingin hong piangsak hi. Pasian in sunglam thu a kinzawh introvert le pualam thu a kinzawh extrovert mite omsak a, sep ngei dungzui routine a deih mi le namkimna variety a deih mi cih bangin hong bawl hi. Pawlkhatte thu ngaihsun thinkers dingin le pawlkhatte lungsim sukha feelers dingin hong bawl hi. Pawlkhat in khatta sep dingin nasep individual assignment kipia le limtakin zo siang uh a, pawlkhat in belpawl group team tawh kisemsak le nuamsa uh hi. Lai Siangtho in Pasian in lampi tuamtuam tawh mi tuamtuamte tungtawnin na sem a, ahi zongin tuate tungtawnin ama ngimna a tangtungsak pen Pasian khat bek mah ahi hi ci hi. Sungpua melpuakzia namkim a vekpi-in Pasian in zang ahihna thu siksan theih ding etsakna Lai Siangtho sungah tampi om hi. Peter pen sanguine a hoih lam a lamen thei khat hi a, Paul ahih leh choleric a hehbaih lungtom sintom khat hi. Jeremiah pen melancholy lungkia a dah thei mi khat hi. Nungzui 12te neih sungpua melpuakzia a nam tuamtuamte en lecin amaute sungah bang hangin buaina om thei zel cih thu na thei pah ding hi. Pasian nasepkhiatna ading lungsim kilamzia temperament a man le a khial cih bang om lo hi. Pawlpi a kilekkim nading le a namtui theih nadingin sungpua melpuakzia a namkimin i neih ding kisam hi. I vekpi-in a namtui pakkung vanilla nam khat bek hi ngeingai lehang leitung pen cimhuai mahmah ding hi. I hamphatna bilbelah mite lakah namtuina nam 31 sangin a tamzaw kimu thei hi. Na sungpua melpuakzia tungtawnin na kha khuttawite le na hih theihnate bangci zat ding, koi-ah zang ding cih hong kilamdang ding hi. Gentehna in mi nih in lungdamna thu tangkona lamsang khuttawi a kibangin nei thei kha ding uh a, ahi zongin khat pen sunglam thu a kinzaw introvert hi henla, khat pen pualam thu a kinzaw extrovert hi leh a ngah uh khuttawi pen a namtuam tuakin hong kilangkhia ding hi. Singsuite in sing a sapaizia dungzui-in sui le uh baihzaw ahih lam tel uh hi. Tua mah bangin nang lungsim kilamzia tawh a kituak lo nasep khat hong kithatang sawl ciangin tua in lungsim kigakna le lungsim noplohna piangsak a, nakpi-in hanciam mah ta lecin gah hoih pente na gahsak zo kei ding hi. Midang khat i sepkhiatzia i cin hangin a tanglam theih lohna zong tua hang mah ahi hi. Nang amau sungpua melpuakzia na nei kei hi. Tua banah Pasian in nang pen nang ahi dingin hong bawl ahi hi. Midangte sepziate etkak theih dingin na la thei a, ahi zongin tua pen na melpuakzia shape tawh tehin na khaihkhiat filter ding kisam hi. Na sungpua melpuakzia Pasian ading bangci zat ding cih na khensat theih nadingin tuhunin tua bangin khentel theih nading lampi hong lak thei laibu le vanlena tampi om khin hi. I sungpua melpuakzia tuamtuamte in limlang kekseu khat bangin Pasian khuavak pen cimel khala le kilamzia pattern a tuamtuam tawh kilangsak hi. Tua in Pasian innkuan thuklutna le namkimna tawh etlawmsak a, eite zong a mimal mahmah in hong etlawmsak hi. Sep dinga Pasian hong piak pen mah i sep ciangin tua in hong nuamsasak hi. Pasian hong piakna sungpua melpuakzia tawh kituakin sepkhiatna na neih ciangin lungkimna, tangtunna, lawhcinna cihte na sinkha hi. Melpuakzia na sinkhak thute zatkhiatna. Nang pen a tamzaw ah nang deihtel theih ahi khol lo, na khan sunga na sinkhak thu le late in hong suisui hi. Tuate pen Pasian in nang hong sek nadinga hong tuahsak ahi hi. Pasian na sepkhiat nadingah na melpuakzia theihkhiat nadingin a beisa huna na tuahkhak thute lakah a tawm penin nam guk na sittel ding kisam hi. Khatna ah innkuan sinkhak thu. Na innkuan sunga khankhiatna pan bang na theikhia hiam? Nihna ah sanglai pilna sinkhak thu. Sang na kahna ah bang thuguipi subject teng deih pen na hi hiam? Thumna ah nasep na sinkhak thu. Bang nasep namte ah muibun penin nuamsa pen na hi hiam? Lina ah kha sinkhak thu. Pasian adingin bang hunte ah thuklut pen na hi hiam? Ngana ah Pasian na sepkhiatna sinkhak thu. A beisa hunah Pasian na bangci sep na hi hiam? Gukna ah lungsim natna sinkhak thu. Bang buaina, bang haksatnate sung pan theihkhiat nei na hi hiam? Pasian na sepkhiatna adingin nang hong sekna ah Pasian zat phadiak pen a tawpna a lungsim natna sinkhak thu pen hi. Pasian in lungsim natna khatpeuh mawk zat lo hi. Taktakin na lungsim natna lianpen sung pan na sepkhiatna lianpen hong piangkhia thei zaw ding hi. Pumzaw naupang khat i nu le pate haksatna ah amau mah bangin pumzaw tanu tapa a nei nu le pate zahin a panpih thei ding dang kua om ding hiam? Zu kidek cil mi khat pen zu mah tawh a na buai ngei a, zu khihcipna pan a na suakta khin mi khat sangin a huh thei zaw ding dang kua om ding hiam? A pasal nusiat a thuak numei khat pen tua bang lunggimna nam mah a a na thuak numei khat sangin a hehnem siam ding kua om ding hiam? Midangte ading sepkhiatna na neih theih nadingin Pasian in lungsim nat nading thute hong tuaksak hi. Lai Siangtho in midangte i hehnep theih nadingin amah in i lungkhamnate khempeuh ah eite hong hehnem hi. Midangte a lungkham uh ciangin eite in Pasian hong piaksa hehnepna pen mah amau tungah i piasawn thei ding hi, ci hi. Pasian mizat khat suah ding na ut takpi le thuman thutak a thakhauh mahmah khat na theihtel ding kul hamtang ding hi. Nuntakna sungah na dah na khasiat mahmahna thute, na ipnop le na mangngilhnop thute pen midangte na huh theih nadinga Pasian hong tuahkhaksak thute hi a, tuate pen nang sepkhiatna ministry ahi hi. Lungsim natna hong piangsak na tuahkhak thute Pasian zat theih ahih nadingin tuate na genkhiat ding kisam hi. Imcip nawn loin na khialhnate, na cinlahnate le na launate lungsim siangtakin na pulak ding kul hi. Tua bangin na hihna pen na sepkhiatna a muibun pen zong hong hi thei hi. I thahatnate i kisialh sangin i thanemnate sungah Pasian hong huhna thute i gen ciangin mite in kilambehna ngah zaw hamtang uh hi. Hih thu Paul in thei ahih manin a lunggim hunte lungsim siangtakin genkhia hi. Aman, kong it sanggamte aw, Asia gam sunga ka nawkkhak uh haksatnate nong theihpih ding uh hoih ka sa hi. Kote ka thuakna uh lianin ka lungkia mahmah uh a, a nungta zo nawn dingin zong ka kisa kei uh hi. A si ding bekin ka kingaihsun uh a, ko le ko kihonkhia zo lo ka hih lam uh zong ka kithei uh hi. Ahi zongin tua pen thu hoih khat hi. Ahang pen kote hong honkhia thei ding Pasian khat bek om a, tua bang ka tuahkhak uh ciangin ama khut sungah na khempeuh ka ap uh hi. Amah in misi nangawn hingkiksak thei hi. Aman hong huh takpi a, a lauhuai sih theihna pan kote hong honkhia hi. Himah hi, bek tham lo tua bangin hong huh tawntung dingin zong amah ka lamen uh hi, ci hi. A zenzenin Paul in a sinkhak ngei muanlahna le lungkiatna na imcip hileh tua thu tungtawnin mi awn tampite in phattuam lawh ngei lo ding uh hi. A kigenkhia sinkhak thute bekin midangte huh thei hi. Aldous Huxley in sinkhak thu cih pen nang tunga hong piang thu hi kei, nang tunga hong piang thu nang bang cih kik cih hizaw ci hi. Nang e leh na tuahkhak thute na bang cih kik hiam? Na lungsim natna mawkzat kei in, midangte huh nadingin zangin. Tu-in Pasian hong suihzia lampi nam ngate kikum khin i hih manin Pasian ukzawhna thu, sovereignty, thupitsak zawkna le ama na a semkhia dingin nang hong kisinsak ahihna thu a tel zawsem dingin kong lamen hi. Na melpuakzia pen mah na zatkhiat pen Pasian na na sepkhiatna sungah lawhcinna le dipzawhna na neih theih nading thusim hi. Na kha khut tawite le na hih theihnate, na lungkim penna mun le na sungpua melpuakzia tawh kituak penna munah na zatkhiat ciangin na muibun pen ding hi. Kilem kituak semsem lecin na lawhcing semsem ding hi. 31 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, midang kuamah kei hi thei lo hi. Phawk ding khawkneu, note khat ciat tungah Pasian in hih theihnate a tuamtekin hong pia zo hi. Tuate khat le khat kihuhna in zang hamtang unla, midangte tungah Pasian thupha nam tampite hawmkhia sawn un. Peter masa a lian 4 a neu 10. Ngaihsut ding thudotna, Pasian hong piak ka hih theihna a bang pen ahih kei leh kei aituam sinkhak thu a bang pen ka pawlpi adingin luikhia thei ding ka hi hiam?